E pūnganangana ana te Poari Hauora ā-Rohe o Te Waiariki ki te toro i tōna ringa ki ngā hapori tuawhenua kei waho atu i a Whakatāne. Nā konā anō i tae waewae tapu atu ai te ratonga taringa ihu korokoro o te Poari Hauora, arā ki Kawerau i te rā nei. Kei a Hinerangi Goodman te pūrongo. Right babe, I'm just gonna look in your ears, alright? I tīmata te tirohia o ngā taringa nā ihu me ngā korokoro o ngā tamariki, arā, ki te whare hauora o Tūwharetoa ki Kawerau nei i te wiki kua hipa. We had nine children through, four were diagnosed as needing surgical intervention. The long term impacts for those children if it had been left is major hearing impairment issues and that impacts, as we know, on um, their learning ability, their social interaction. Um, unfortunately, those children that do get missed get labelled as naughty or aggressive. We think as much as the, you know, the health services believe they're acting in the right way and supporting, we, we strongly suggest a shift in, the, I suppose, the kaupapa, the focus, about where practical bringing those services to our whānau in the community. It ensures our kids are assessed at an early stage. Ki ngā tirohanga anō, kua hipa kē te wā mō te haere o ngā tamariki ki Whakatāne rānō tirohia ai. Ko te raru ko te utu. Ko te utu kore waka. E he waka anō pakare he hea nā pepa kai runga nā wini o nā waka he registration he he warrant of fitness ā So, te pai o te haria mai ki konei, kāre e tawhiti mō nā māmā me nā mokopuna tamariki. Ki ngā whakamārama anō mō te mate nui o ētahi, e kore nei e heri mai i ā rātou tamariki kia whakamātauhia, arā nā te pāngia kē ki te mate whakamā. Koina te whakahīhī me te hōhā. E, koina te pai o wēnei ka haere ki nā whare ki te awhi ki te mana kai te pai haramai. Ka tika hoki ma te mau mai i ēnei mahi Ki waenga tonu i te iwi, e kore he tirohanga whakamuri. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.